Hello, dam kim tek hiam? Tuni Pasian thupha tawh khatvei Pasian min phatna le Lai Siangtho tang thugen theihna hun pha ngah ahih manin ah i biak Topa Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tang thugen ma-in ah Pasian min phatna kong zui ding hi, Jesu kong zui ding hi cih Pasian min phatna nei khawm masa ni. Amen. Pasian min phatna i neih khit ciangin ah tuni i tang thugen ding a thulu pen Abraham in ah Pasian nungzui cih thulu hi in ah Piancil lian 12 a neu 1 pan 9 sungah kimu thei hi. Tuni tang thugen ma-in ah i kamlon ngah ding Ruth Dim nang nong sim dia. A ngaih deuh a maw. Follow the way of love. 1 Corinthians 14 verse 1. Zolai a hong zui bang maw. Korin masa a lian 14 a neu 1. Itna nei ding. Itna nei ding. Na hanciam un. Na hanciam un. Koi khat vei zui ngai maw. Action toi pia dia. Okay. Itna. Itna. Nei ding. Nei ding. Na hanciam un. Na hanciam un. Korin masa. Korin masa. A lian 14. A lian 14. A neu 1. A neu 1. Baih lua mate, itna nei ding hanciam ding ci. Tua le ken tangthu gen, tangthu kong gen ma-in ah dotna khat hong dong nuam maw. Nong maw mun khat pan mun khat khawng ah maw inn khawng kituah ahi kei le maw, khua khat pan khua khat khawng ah kituah cih dan khawng om ngei hia? Tua dan khawng om ngei hia? Inn kituah mate, ei bang hi leh Grand Rapids pan a hia Barron Springs ah kituah mate. I kituah ciang a i van khawng tam mahmah. Baih maw haksa inn kituah pen? Haksa. Mun khat le mun khat i pai ding haksa, i piat ding pen hamsa maw baih? Haksa. Haksa mate. Tuni in ah Abraham pen Pasian in ah mun khat ah maw. Pasian in ah Abraham pen mun khat pan in ah mun khat ah a kituah ding a sawl maw, a paikhia ding a sawl, mun khat ah a pai ding a sawl, bang dan a sawl hiam cih ken hong gen ding maw. Abraham pen amah pen Pasian thu, aman Pasian it mahmah, amah pen Pasian i lawmpa kici. Den ciang dong ding maw, Abraham pen kua lawmpa i le? Pasian. Abraham. Abraham pen kua lawmpa? Pasian. Ha, na ciamteh vo maw, Pasian i lawmpa kici. Bang hang a Pasian lawmpa kici hiam cih leh aman Pasian it mahmah in ah, Pasian i a gen khempeuh pen aman maw, mang e, amah thumang maw, Pasian i thumang. He, bad thing te hi lo maw. In ah, ni khat ciang a, ni khat ni ciang a, Abraham pen maw, mi khat in sam ci, aw khat in sam. Abraham, Abraham ci in a sam. Abraham! Tua ciang a aman zong, aw ci in a khuadak in a, a mi lam maw loi ciang, tua ciang aman, aw, kuan sam ai tam maw ci. Kuan sam ai tam maw a cih leh Pasian in, Pasian na hi e tua Abraham ci a sam pen maw. Tua ciang Pasian na, keimah na Topa Pasian hi ngei, vantung tawh, leitung tawh a bawl maw. Pasian hi ngei, na Pasian hi ngei ci. Tua ciang a Pasian na, Abraham aw, ken maw, tuni a kong gen nop pen, nang hiah, hih khua maw, Haran a kici, tua khua ah om nawn lo ding, nang na innte, na pa innte, na beh na phungte, na sanggamte, a vek a maw, nusia ding in ah, hua mun khat ah pai ding hi ci ei ci. Tua ciang a, tua bek tham lo a, aman, nang tua teng a pai ding, tua laitak pen, Abraham pen kum 75 bang pha ci amah pen maw. Tua ciang a Pasian in ah, hih tak pan a paikhia, oh, na paikhiat khit ciangin ah, ken pen nang pen thupha hong pia ding ci. Tua khit ciang nang i na suan le khakte pen tampi tak pha ding in ah, tua khit ciangin ah, nang i na suan le khak sung panin ah, hong gum ding Jesu zong suak ding hi ei ci lailai e. Ahi hang Abraham pen a zi zong maw, amau khangham ta e maw, amau ta nei nai lo. Amau tua ta nei lo, Pasian a hopih lai. Ahi hang Pasian in na suan le na khakte pen tam mahmah ding ci. Tua ciang hong gumpa Jesu pen hong suak ding. In nang hih teng pan na paikhiat kul ding ci lai. Ei hi leng ki-um lo thei maw. Pasian in a bang hang hih bang khong gen mawkmawk ai tam khong ci thei e. Ahi hang Abraham in maw aman, aw Topa, nang hih teng pana maw hong paikhiat ding ci ahih cianga ci Pasian thu mang e aman maw. Tua cianga aman a innkuanpihte, a zi tawh a nasemte kiangah gen maw. Tua a gen cianga a nasemte le a zi a taten zong, aw Pasian in a hih teng pan paikhia dinga hong sawl ahih leh paikhia ni ei cin. Tua amau innkuanpih bek tham lo a, a sanggampa i a tapa Lot a kici tuate innkuan in zong zui ding ci. Tua cianga den ciang kidong ding maw, a sanggampa i tapa Lot maw, na ciamteh vo. Tua cianga amau innkuan teng pen ei zong inn khawng i kituah ding cianga van khawng pek mate, amau bung khawng tawh pek. Tua cianga amau a puante khawng, tua ciang lampi ah amau bang kisam ding, a nek dingte khawng. Tua khit cianga, tua khit cianga lampi a giah nading buk no khawng, tua khit ciang a tuamtuam amau kithawi ziahziah, van teng kithawi, a inn sunga vante uh a puak ding teng uh phek ziahziah maw, amau van teng tun ziahziah e. Tua cianga a van teng uh pek khin ta maw, amau tho litlet khin ta ina, zingsang cia tho baih mahmah ina, Abraham zong tho baih, tua khit ciang a zi Sarai zong tho baih, tua khit ciang Lot te zong na tho ina, tua ciang amau a paikhia ding hi ta. Tua lai-a pen Abraham pen amau hau mahmah e. Tuna amau hau cih cianga amau bang khawng nei hiam cih amau ganhing tampi tak nei. Tu laitak en mihaute ina mawtaw khawng, inn khawng, company khawng, a hoih mahmah khawng nei hi ven maw. TV khawng. Ahi hang amau hun lai-a mihau mahmahte ina pen ganhing tampipi nei e. No ganhing cih ciang bang khawng thei nei vua? Mickey Mouse. Mickey Mouse maw? No, penguin, penguin, penguin. Tu khawng. Tua ciang maw? Amau ganhing tampipi nei tua lai-a camel maw hua, van khawng a kipawte e. Tua sangawng sau cih khawng a tuamtuam, tua ciang tu cih khawng ganhing maw tampipi amau nei ina. Tua teng tawh Abraham le Lot te innkuan pen amau a tenna uh Haran khua pen hong nusia ta maw, amau hong paikhia ngeingai, amau paikhia ina tua tengah hiah ganhingte, a ganhingte uh bang khawng pa le a ui khawng zong pa kha lo dia maw, tua khit ciang a ui tua ciang a tute khawng uh. Tua ciang a tute khawng uh. A vek vua ganhingte maw hiah, a ganhingte uh amau tua hong paikhia ngeingai ina lampi a pen hong paikhiat uh cianga maw. Na tangtang kei bo maw. Lampi ang paikhiat uh cianga ni sa mahmah, amau gim mahmah, leivui khawng khu amau ganhing teng tawh om neinai ina, ahi hang amau koi teng pai ding, koi mun pai ding cih pen amau thei lo. Pasian ina pai un, ken na pai nading uh hilh ding cih ciang amau Pasian muang lua ahih cianga a pai nading uh thei lo. Ahi hang Pasian in ei pen i pai nading hong hilh ding cih amau Pasian muang mahmah, Pasian um mahmah ahih cianga amau paikhia maw. Hong pai, pai, hong pai, pai ina Pasian a muanna uh tawh hong pai ina mun khatah Pasian ina a sawlna mun hong tung ta uh hi ci. Tuni pen i tangthu gen ding pen tua ciang maw, maikalah amau tua Pasian i sawlna mun hong tung ina amau bang hih cih pen en maikalah gen lai ding. Tua ciangah hih tangthu ah Abraham in Pasian thu mang mate. Pasian ina maw. Den ciang question maw. Did Abraham disobey to God? Aman Pasian thu mang maw, Abraham in. Tua ciangah ei zong Pasian ina ama thu i man ding deih. Abraham pen Pasian ina hopih aina, a bil a hopih mate. Tuni a zong pen Ruth Dimte, Lenpite le hih tengah nunu papate, tangthu ngaite pen Pasian ina ei pen hong hopih den hi ci, bang tawh hong hopih hiam cih leh Pasian kammal pen bang sungah mah le? Holy Bible. Lai Siangtho sungah om. Hih Lai Siangtho te i sim ciangah pen Pasian ina eite hong hopih den ina. Hih Lai Siangtho, hih Lai Siangtho sungah Pasian kammalte dana eite i nuntak ciang ina Pasian nungzui hi hang ci maw. Abraham ina Pasian a nung a zuih mah bang ina eite zong Pasian nung a zui ding ina Topa in hong deih hi. Tuni tangthu gen ding tua teng maw. Tuna papa ina dotna hong dong ding hi ei leh. Khai le Lai Siangtho dotna kipan ni, tuni Lai Siangtho dotna pen baih mahmah ciang hoih takin na ngaihsak vo. In nambat khatna ah tua i zaksa tangthu tungtawnin ah en le hang, Abraham te innkuan a paikhiat tak ciangin amau tawh a paikhawm nuam innkuan khat om hi ci, kua innkuan a le tua pen? Lot le innkuan. Lot le innkuan. He, Lot le innkuante maw, Lot le innkuante zui nuam, amau zong kithawi in paikhawm uh hi. Tua le Pasian in ah Abraham adingin ah a lamlahna mate a pai nading munte pen tua mun santak a pai ding ci-in ah tua bangin hilh khol, amau zong a theihsa in pai khia ngeingai uh hi ci. A man maw man lo? Man lo. Man lo, man lo. A thei lopi a paikhia uh hi, hi zaw maw? Thei lopi a paikhia uh hi. Tun zong ei zong hiah ei naupangte zong pen Pasian i hopihna, Pasian awte pen en za thei, ngai thei hang ci. Koi pan ngah, koi pan ngah? The Holy Bible. Lai Siangtho. He, Lai Siangtho, he. Lai Siangtho. I'll read the Holy Bible. Lai Siangtho tampipi i sim a leh Pasian aw tampipi za ding maw, Pasian kammalte tampipi za ding, Pasian hopihna a za nuam khempeuh in hih Lai Siangtho sim ding ahi na. No, Pasian hopihna na za nuam uh hia? Hih Lai Siangtho. Tua ciang Lai Siangtho tampipi sim ding mate. Tua ciang tunin zong hih takah om a tangthu a ngai khempeuh mate, tangthu a ngai khempeuh in ah eite zong pen Abraham mah bangin ah Pasian thumangte, upna tawh kalsuante hi thei hi hang. Tua pen Lai Siangtho sungah a kigen thute i nuntakpih a leh i zuih a leh eite zong pen Abraham mah bangin ah Pasian nungzuite, upna a neite, Pasian a muang ngiatte hi thei ding hi hang cih tangthu in hong hilh hi. A za ngai khempeuh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Amen.